A lu ai laban nhtoi rai u ga, dai ni na ahkying ten, anhte Karai Kasang a mungga hpe rau sha hkam la na matu, Wudang hpai ai asak hkrung lam ngu ga baw hpe jaw da ai hku re ai. Anhte Hkristan langai a asak hkrung hkawm sa lam gaw, wudang lam hkawm taw nga ai re. Grau na gaw, anhte kamsham ai Madu Yesu Hkristu nan hkawm sa ai, rak htum hkra madat mara ai hte, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe madat mara hkan nang hkan sa ai hte, wudang ntsa anhte a matu si hkam ai, bai na hkrung rawt ai hte, dai ni anhte hpe e htani htana asak jaw ya ai Madu Yesu rai nga re ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu hpe kamsham sai ngu na anhte yin la ai ni langai hkrai gaw, Madu Yesu hpang hkan nang ai, Madu Yesu a sape anhte rai ga ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu hpang hkan nang ai shaloi, anhte gara hku hkan nang na, Madu Yesu Hkristu anhte hpe ra tsaw awng sharawng ai asak hkrung hkawm sa lam kaning rai ta, ngu na anhte ndai ga baw hku na, jawm n-gum la na matu hkyen lajang wa ai hku re ai. Mahte a kabu gara shiga laika, daw kaba 8, kaji 18 kaw na 22 hta yu ai shaloi, Madu Yesu hpang hkan nang mayu ai marai lahkawng Madu hpe tsun ai. Marai langai gaw, Madu e, nang sa ai shara shagu hta ngai nang kaw e hkan nang na nngai, ngu na Madu hpe hpyi nem ai. Dai shaloi Madu Yesu hpa baw tsun da nga yang, jahkyawn ni gaw nhkun lu ma ai, u ni mung u yup lu ma ai, Masha Kasha chyawm gaw baw tawn na shara pyi n lu nga ai, ngu na Madu Yesu bai tsun ai. Ndai lam gaw, Madu Yesu Hkristu hpang hkan nang ai a marang e, anhte lu la na lam hpa baw rai ta? Anhte jaw ra na manu jahpu ni nga ai lam hpe e Madu Yesu asan sha tsun dan ai re. Bai na, sape langai mi mung, Madu Yesu hpang hkan nang ai sape, Madu hpe shi tsun ai. Ni wa hpe wa makoi na ahkang jaw e, Madu Yesu hpang gaw shi hkan nang, rai timung, kawa hpe naw sa makoi na, ngu na i, Madu Yesu hpe tsun ai. Dai shaloi, Madu Yesu bai tsun ai ga gaw, ngai kaw hkan nang rit, masha chyasi ni gaw tinang a chyasi ni hpe makoi u ga. Ndai lam gaw, Madu Yesu ya jang shi hpe shaga nga ai re. Dai ni nan Madu Yesu Hkristu a shaga e nsen na ai ni, ya dai ni jang hkan nang na matu, Madu Yesu shi hpe tsun taw nga ai re ai. Tinang a uhpung uhpawng kata kaw e galaw ra na lam ni gaw law law rai na re. Rai timung, Madu Yesu gaw ngai kaw hkan rit ngu na shaga ai nsen na ai shaloi, anhte gaw myit ung ang ai lam n nga sha, lang lata nan Madu hpang hkan nang na, jin jin rai nga na matu, ndai sape hpe Madu Yesu tsun ai lam rai nga ai. Dai ni, Hkristan langai ngu na anhte Hkristan jet jet tai na matu, shadawn jet na ni hpe bai yu shaloi gaw, anhte sape langai tai nga ai kun ngu na anhte tinang hkum tinang myit yu ga. Madu Yesu Hkristu hpang hkan nang ai ngu nna tsun ai anhte sape langai mi gaw, Madu a ga, shaga ai ga na ai hte kalang lata nan, madat mara ai hte hkan nang hkan sa na matu, Madu Yesu ra tsaw awng sharawng ai re. Hkristan langai a masat dingsat gaw hpa baw rai ta nga yang, wudang rai nga i, wudang ngu na anhte grai rai na anhte manu shadan ai, ndai hpe anhte hkum hta mung mawn sumli hku na anhte lang ai, rai tim, kaja nan anhte ndai wudang ngu ai, wudang lam hta anhte hkawm nga ai kun? Nambat langai hku na gaw, Madu Yesu Hkristu a wudang lam hkawm sa ai lam hpe anhte shawng myit yu ga. Marku laika daw kaba 10 kaji 45 hta, kaning rai nme taw, dai Masha Kasha wa pyi shangun ma hpe yam sha na nga nna du sa ai n rai, shangun ma amu hpe galaw daw ya na hte, masha law law a matu mara, shi a asak hpe gawng malai jahpu shatai ya na, nga nna du sa ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu du sa ai lam gaw, anhte hpe yam sha na nga na du sa n re ai. Shangun ma amu hpe galaw daw na matu du sa ai. Gade ram ting Madu Yesu Hkristu shagrit shanyem ai hte, anhte hpe hkye la ai magam bungli galaw ya ta nga yang, anhte a matu gawng malai, wudang ntsa hta shi a hkaw kau ya sai, shi a jahpu manu hte anhte hpe e mari la rai na, dai ni anhte hpe e hkye hkrang la ai magam bungli galaw ya sai, wudang lam hpe e hkawm sa ai Madu Yesu Hkristu nan rai nga re. Madu Yesu gaw dai hkying ten hta grai nan mying gumhkawng ai, bai na lamik kumla ni law law galaw wa shaloi, Madu Yesu hpe Yuda masha ni gaw, ndai wa gaw myihtoi nan rai nga ai, anhte la dingda ai wa, shi nan re ai, ngu na kalang lata nan Madu Yesu hpe shanhte hkawhkam shatai na kaya wa ai. Yawhan laika daw ba 6 kaji 15 hta mu lu ai. Rai timung, Madu Yesu gaw ndai lam hpe shi chye ai hte hpa rai ta nga yang, kalang ta nan shi yen kau ai da, bum ntsa de mayun lung mat wa ai. Madu Yesu a shagrit shanyem ai lam rai nga ai. Masha a shagrau shatsaw ai lam, shagrau sha-a ai lam hpe shi kau da rai na, Kawa Karai Kasang a myit ra ai lam hpe hkan nang hkan sa na, jahtum du hkra madat mara ai hte, wudang lam hpe hkawm sa na matu, Madu Yesu dawdan sai. Karai Kasang a myit ra ai lam hpe jahtum du hkra, madat mara ai hte hkan nang hkan sa ai lam re ai. Mahte laika 26 kaji 42 hta, hpang jahtum, Madu Yesu Hkristu hpe ap kau na kaya wa ai hkying ten, Getsemani sun kata kaw e Madu Yesu akyu hpyi ai, masum lang shi akyu hpyi ai lam dai kaw mu lu ai. Jahtum na akyu hpyi ai ten hta Madu Yesu hpa baw hpyi ta nga yang, Wa e, ngai dai hpe n lu ai sha, ngai kaw na n shalai kau lu yang gaw, na a myit dinglik ga law, ngu nna Karai Kasang kaw e akyu hpyi ai. Tsinyam ngu ai gawm, wudang lam hta hkawm sa na matu, Madu Yesu myit masin hpe shajin rai na, Kawa Karai Kasang kaw shi akyu hpyi ai re ai. Ndai gawm hpe n lu ai sha, n mai ai, nga jang gaw shi lu na, Kawa Karai Kasang a myit dik ai lam hpe shi hkan nang hkan sa na, shi dawdan sai. Dai hte maren, Madu Yesu gaw wudang ntsa hta si hkam rai na, dai ni, anhte shinggyim masha ni hpe yubak mara kaw na lawt lu na matu, anhte hpe e, shi a sai hta e anhte hpe mari la rai na, hkye hkrang la ai magam bungli hpe galaw ya sai. Jahtum du hkra, Kawa Karai Kasang ra tsaw awng shawng ai, myit dik ai lam hpe e, madat mara ai hte hkan nang hkan sa ai Madu Yesu Hkristu nan rai nga ai. Dai ni, Madu a madat mara ai marang e, dai ni anhte yubak mara kaw na hkye la hkrum ai hte, anhte shinggyim masha rai timung, tsaw htum ai shara hta ningngai nga ai Karai Kasang hte anhte matut mahkai lu ai, kanawn mazum lu ai, Karai Kasang a kashu kasha tai lu ai ahkaw ahkang kaba, dai ni anhte hkam la lu sai re. Htani htana asak hpe anhte lu la saga ai. Dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni hku na matut na anhte asak hkrung hkawm sa ra na gaw, nambat lahkawng hku na, wudang hpai ai asak hkrung lam, shing n rai, Madu Yesu Hkristu hpang hkan nang ai asak hkrung lam, anhte rai ra nga ga ai. Nye anhte yawng hti lai ma wa sai, Luka laika daw kaba 18, kaji 26 kaw na 30 hta anhte yu shaloi, nanhte hpe ngai teng teng tsun made ai gaw, Karai Kasang a mungdan a majaw, tinang nta, madu jan, kahpu kanau, kanu kawa, kashu kasha ni hpe kau da ai wa kadai mung, ndai prat na htam law law wa n lu la ai, n nga ai hta n-ga, htawngbam prat e mung n htum n wai asak n lu la ai gaw, n nga na re, ngu na Madu Yesu nan anhte hpe ga sadi jaw da sai re ai. Dai ni wudang hpai ai hte anhte asak hkrung na lam gaw hpa baw rai ta? Wudang ngu ai gaw, si ai masat dingsat rai nga ai i? Madu Yesu hpe kamsham sai ngu na anhte dai ni yen la ai ni langai hkrai gaw, ngai ngu ai anhte a myit masin hpe anhte kau da ra ai. Tinang a galaw mayu ai myit shadang ai lam hpe anhte kau da rai na, Madu ra tsaw awng sharawng ai hte asak hkrung hkawm sa na matu, Karai Kasang anhte hpe e ra tsaw awng sharawng nga ai re. Anhte ndai shata gaw, sara kaba Yuda Tan, anhte Myen mung kaw e sasana du wa ai nhtoi hpe anhte masat hku na, Yuda Tan nhtoi lai wa sai bat ni hta mung anhte galaw sai. Sara kaba Yuda Tan, anhte Myen mungdan e sasana magam bungli hpe gun hpai wa shaloi, jahpu ni manu law law shi sak jaw ra ai. Tinang a dum nta masha ni asak sum ai, hta n-ga sara kaba nan mung, shi a asak hpe e nawng jau kaw du hkra, dai ni anhte Myen mungdan hta e Karai Kasang hpe chye wa na matu sasana magam bungli hpe e mahkra amnawng daw jau ai hte gun hpai wa sai sara kaba re ai. Ndai gaw wudang lam hkawm sa ai anhte a sasana sara kaba rai nga ai. Hta n-ga dai ni anhte hti taw nga ai anhte Jinghpaw Chyum laika e, ndai Chyum laika hpe ga gale ya ai sara kaba Doctor Ola Hanson e, anhte hpe e Jinghpaw laika e, Jinghpaw Chyum laika lu wa na matu shi amnawng daw jau ai shaloi, shi a manu jahpu jaw ra ai lam ni law law re. Anhte masing lu ai lam langai mi nga ai. Sara kaba gaw da shi gaw hkum kaw e ana, ndai kan machyi ai ana rai kun e, lama mi ana nga ai re majaw shi gaw tsi sha ra ai. Rai timung, anhte Jinghpaw mung de du ai shaloi gaw tsi ni n nga ai. Dai shaloi, sara kaba hpe sara wun ni tsun dat ai, tsi n nga jang gaw, tsa bi, loi sha bi, lu u, ngu na htet dat ai hku rai nga ai. Dai majaw sara kaba gaw shana hte rai jang, shi gaw tsa bi kachyi chyi lu nna, shi gaw shi hkum hta shamai sai lu la na matu shi hkam la ai re i. Dai shaloi anhte galai shai wa ai anhte Jinghpaw kabu kawa ni i, tsa n mai lu ai, ngu na tsun ai i. Tim sara kaba bi lu ai gaw, ngu na nkau mi gaw bai tsun ai i, bai htan ai da. Ndai hpe na shaloi sara kaba gaw, e, n mai sai. Nanhte a matu kataw hpa re nga jang gaw, ndai lam hpe ngai ya kaw na galoi mung ngai n lu na sai, ngu na i, ndai tsa byi lu ai lam hpe shi kau da ai hku na shi matut na asak hkrung ai. Ndai gaw anhte, dai ni anhte asak hkrung ai hkawm sa ai lam gaw tinang matu sha n rai i, masha kaga matu anhte gaw asak hkrung nga ai ni re ai. Wudang lam hta anhte hkawm sa ai ngu gaw, Madu ra tsaw awng sharawng ai lam hpa hpaw re ai, ngu na anhte chye na ai hte galoi mung, ndai Luka laika daw kaba 9, 23 hta myit anhte hti maw wa sai. Shani shagu, tinang a wudang hpai let Madu Yesu Hkristu hpang hkan nang ra ai, ngu na anhte hpe shadum nga re ai. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe kamsham sai, ngu na anhte yin la sai ni gaw, Madu a myit ra ai lam hpe anhte galoi mung hkan nang hkan sa ra ai. Anhte a myit masin hta ngai ngu ai lam hpe anhte kau da rai na, Madu a up hkang ai lam hpe anhte myit masin hta galoi mung hkam la let, shani shagu Madu hte rau asak hkrung hkawm sa na matu, anhte hpe e n-gun jaw da nga re ai. Bai na, nambat masum hku na gaw, wudang hpai ai asak hkrung hkawm sa lam hta anhte hpa hpaw lam hpe anhte hkam la lu na rai ta? Madu Yesu Hkristu hpang hkan ai shaloi, anhte lu la na akyu hpa hpaw rai ta? Mahte laika daw kaba 19, kaji 27 kaw na 29 de, Madu Yesu a sape langai rai nga ai i Petru gaw Madu Yesu hpe san ai. Anhte gaw arai yawng mayawng hpe kau da nna, nang kaw hkan nang saga ai. Dai rai nna, anhte hpa lu la na rai nga ga ta? Ngu na, Madu Yesu kaw hpa akyu lu la na, Madu hpang hkan nang sai. Anhte a arai yawng mayawng hpe kau da rai na, Madu hpang hkan nang sai. Hpa baw akyu lu la na rai ta? Ngu na, Madu Yesu hpe san ai. Dai shaloi Madu Yesu tsun ai lam matut nna hti maw wa shaloi, daw kaji 28 hta Yesu gaw, "Nanhte hpe ngai teng teng tsun made ga, dai Masha Kasha gaw shi a arawng sadang a tingnyang hta e dung nga yang, bai shangai wa ai aten hta e ngai kaw hkan nang nga ai ni, nanhte mung tingnyang 12 hta dung lawm na marit dai rai nna, Israela amyu 12 hpe tara dara lu na maru ai," ngu na Madu Yesu tsun ai. Madu na hti maw wa ai shaloi mung, htam law law wa, ndai mungkan ga ntsa hta anhte akyu lu la na lam, bai na, htani htana asak ngu ai htawm hpang prat hta lu la na akyu hte seng na mung, Madu Yesu matut na shanhte hpe ga sadi jaw da ai hpe anhte chye lu ga ai. Ndai lam gaw hpa baw ta ngu yang, dai ni Madu Yesu Hkristu hpang hkan nang ai shaloi, kalang lang gaw anhte mungkan ga kaw lu la na shaman chyeju ngu ga le i, mu lu ai lam hpe e myit mada ai lam ni gaw nga na re ai. Rai timung, ndai hta grau lai rai na, sumsing mungdan hta anhte lu la na akyu, Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai, htani htana asak ngu ai sali wunli hkam la lu na lam gaw, grau mai kaja ai lam hpe e Madu Yesu tsun nga ai re. Dai ni anhte kamsham ai, anhte hpung masha ni, Madu Yesu Hkristu hpang hkan nang ai anhte langai hkrai gaw, kaja nan anhte Madu a sape ajen ni anhte tai na matu gaw, shani shagu anhte ngai ngu ai myit masin hpe anhte kau da rai na, Madu Yesu Hkristu hpe e tinang a myit masin hta e galoi mung, Madu shara kaw tawn ai hte anhte a myit masin hpe up hkang na matu, anhte myit masin hpe amnawng daw jau ya lu ai ni, anhte tai ga, Madu a myit ra ai lam hpe hkan shadik shatup ai lam gaw, dai ni wudang lam hta e anhte hkawm sa ni rai nga ga ai. Tinang galaw mayu ai lam hpe anhte kau da rai na, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe anhte hkan nang ga. Anhte mungkan ga hta ja gumhpraw sutgan shing n rai, anhte lama ma i tang gyam ai lam mahkra hta mung, tinang a dinggyeng myit anhte kau da rai na, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe e nambat langai shara gaw anhte tawn da rai na, hkawm sa ai lam, Madu Yesu Hkristu shi du sa wa gaw, anhte hpe kyam sha na matu n re ai, mungkan ga hpe e galaw daw na matu, mayam a magam bungli hpe galaw na matu shi du sa ai nga hte maren, anhte uhpung uhpawng a ra taw nga ai, anhte makau grup yin kaw e, anhte a mungdan kata hta e, kadai ni gaw hpa baw ra kadawn nga ai, hpa baw hpe anhte karum ningtum ra nga ai, dai hpe anhte grau nna myit tau ya ai hte, masha a matu mai kaja ai lam hpe e shakut shaja hkawm sa na matu, Karai Kasang anhte hpe e tsun shadum nga ai re. Hpang jahtum hku na gaw, anhte Mahte laika daw kaba 10, kaji 28, 29 kaw yu ai shaloi, tinang a wudang hpai let, ni hpang e hkan ai wa gaw, tinang wudang hpai let, ni hpang e n hkan ai wa gaw, ngai hte n ging n dan nga ai. Wudang hpai na Madu Yesu Hkristu hpang n hkan ai nga yang gaw, Madu hte n ging dan ai da. Luka laika daw kaba 14, kaji 27 hta mung tsun da ai. Kadai mung tinang a wudang hpai let, ni hpang n hkan ai wa gaw, ni a sape n tai lu ai. Madu Yesu Hkristu hpang hkan nang na matu, anhte galoi mung myit masin hpe shajin ai hte, Madu Yesu shaga ai nsen na ai hte, lang lata nan Madu hpang hkan nang ai ni, grau na gaw anhte shani shagu na asak hkrung hkawm sa lam hta mung, Madu Yesu Hkristu hpang hkan nang ai sape ajat ni tai ai hte, ngai ngu ai myit masin hpe kau da rai na, Madu a myit ra ai lam hpe galoi mung hkan nang hkan sa ai hte, Karai Kasang a hpung shingkang dan dawng ai ni hku na, matut na asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu na yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, ngu na hpungdim ai, chyeju kaba sai.